Hello kids, today we will learn table of 5. So let's start. 5 1 ja 5, 5 2 ja 10, 5 3 ja 15, 5 4 ja 20, 5 5 ja 25, 5 6 ja 30, 5 7 ja 35, 5 8 ja 40, 5 9 ja 45, 5 10 ja 50. Let's learn once again. 5 1 ja 5, 5 2 ja 10, 5 3 ja 15, 5 4 ja 20, 5 5 ja 25, 5 6 ja 30, 5 7 ja 35, 5 8 ja 40, 5 9 ja 45, 5 10 ja 50. Bye bye friends, see you in next video.